Pamiarsa, nampenin tren pergeseran wisatawan mancanegara ritepengan mangkin, milih nginep ring rumah kos wiadin private villa, kacumpuin olih angga pariwisata. Kahanan inucap ngawinang occupancy rate utawi tingkat hunian kamar tedun, pamekasnyane hotel ring Kuta Selatan. Manut dane, panedunan tingkat hunian kamar hotel ring Kuta Selatan daweg Januari kantos Maret sawatara 20%. Lianan punika, kahanan inucap taler mawasana olih pikobet luu ring Pantai Kuta galahe lintang. Nanging kahanan puniki sampun katampenin becik olih desa adat, sane ngawinang ring high season kapercaya sida tumbuh becik. Paiketan dane ngapresiasi pamargi sane sampun kamargiang olih pemerintah daerah, utamannyane nguningayang kawentenan villa wiadin rumah kos sane nenten madue icin. Fenomena yang okupansinya sedang turun itu benar, di area Kuta yang alam kulkulnya ditetapkan. Sekitar penurunannya dari Januari adalah sekitar 15 sampai 20%. Itu penurunannya bukan only di Hotel Alam Kulkul, tapi keseluruhannya di area Kuta Selatan. Tetapi yang positif adalah ke depannya trennya kelihatannya oke. Dan saya juga pikir tamu-tamu yang mau ataupun tidak datang ke Kuta karena mungkin ada area-area baru. Tamu-tamu yang datang ke Bali itu mereka discovery mode. Mereka mau ke, apa, jadi pariwisata ke area-area yang belum didiscover. So, jadi ada itu juga ada dampaknya ke okupansi. Sakadi kauningin, kunjungan wisatawan mancanegara sane nyansan nincap nenten masaih sareng tingkat hunian akomodasi wisata sane tedun tur rajeg kabligbagang olih angga pariwisata. Lianan punika, kawentenan villa liar sane nenten madue icin dados silih tunggil pamidabdab tedunnyane tingkat hunian akomodasi wisata ring Bali. Andika, Bali TV.